Sæl, ég heiti Óli Björn Kárason og þetta er hlaðast þáttur minn sem er alltaf til hægri. Það er nokkuð liðið frá því að síðasti þáttur fór í loftið en í tilefni þess að brátt líður að því að þing kemur saman að þá ætla ég að taka upp þráðin frá því sem fráar horfið í vor. Fjölmennasti flokksráðsfundur Sjálfstæðisflokksins var haldin laugardaginn 26. ágúst síðastliðinn. Fundurinn lagði upp leikjaplanið fyrir seinni hálfleik í ríkisstjórnarsamstarfi okkar sjálfstæðismanna við vinstri græn og framsóknarflokkin. Skilaboð fundarins voru skýr. Ríkisstjórnin á að einbeita sér á nokkrum mikilvægum málum og tryggja efnahagslegan stöðuleika, lækkun verðbólgu og þar með vaxta. Í stjórnmálaflokkun sem samþykkt var innróma eru dregin fram 7 forgangsverkefni sem flokksráðið ætlast til að ríkisstjórnin einbeiti sér að. Stórauka græna orkuframleiðslu og byggja þar með undir orkuskiptin, verja verndarkerfi flóttamanna og koma böndum á kostnað. Endurskoða samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins Efla löggæslu og baráttu gegn skipulagðri glæpastarfsemi og hryðjuverkaógn, styrkja embætti ríkissáttasemjara, stuðla að efnahagslegum stöðuleik og lækkun verðbólgu með aðhaldi ríkisfjármálum þar sem útgjöld verði ekki aukin og auka hagræðingu með fækkun stofnana, sölu ríkisfyrirtækja og fjárfestingu í stafrætni stjórnsýslu. Í flokksráði sitja nokkur hundru manns, allstaðar af landinu. Ráðið fer með æðsta vald sjálfstæðisflokksins milli landsfunda og í því situr fólk sem ber uppi pólitískt starf sjálfstæðisflokksins. Hvorki ráðherra né þingmenn komast hjá því að hlusta á skilaboð flokksráðsins. Og þungin mikill og skilaboðin eru skýr. Það rætlast til þess að ríkisstjórn með þáttöku sjálfstæðisflokksins nái árangri í sókn til enn bættari lífskjara. Að tekið sé á að festu við tímabundin vandamál eins og verðbólgu og lagður grunnur að öflugu atvinnulífi með stór sókn í orku framleiðslu. Ég hef ágætan skilning á því að andstæðingar sjálfstæðisflokksins hafi mestan áhuga á því að ræða sjálfstæðisflokkin, stefnu hans og störf og jafnvel einstaka þingmenn og ráðherra. Sjálfstæðisflokkurinn hefur alltaf verið og verður þungamiðja stjórnmála umræðurinnar á Íslandi og fyrir okkur sjálfstæðismenn er það auðvitað gleðilegt. Í nokkuru hefur sumarið verið óvinnu fjörugt í pólitíkinni. Eins og oftast nýst flest sjálfstæðisflokkinn. Enda hann akkerið í þeim ólgusjó sem við þurfum stundum að sigla hér á Íslandi. Fjölmiðlar og pólitískir andstæðingar hafa gert sér mat úr því að meðal sjálfstæðismanna töluverð óanægja með ríkisstjórnina og áhyggjur af því að forystu og þingflokkur hafi gengið á langt í málamiðlunum við samstarfsflokkana. Gagnrýnin ekki nýja nálinni, hún spratt ekki upp í sumar, en það nauðsynlegt fyrir sjálfstæðisblokkin að hún sé lifandi á hverjum tíma og að á hana sé hlustað. Þannig kemur aðhaldið. Þingflokkur og forusta sjálfstæðisblokksins sækir orku og nýjar hugmyndir meðal annars í gagnrýni frá félögum sínum. Klisjur og sleggjudómar pólitískara andstæðinga er á stundum örlítið stundarskemmtun en yfirleitt áhrifalaust hjal sem engu breytir. Fyrir stjórnmálaflokk sem byggður á skýrri hugmyndafræði
er það alltaf áskorun að taka þátt í samsteypustjórn. Það er jafnmikil áskorun og það er létt verk fyrir hendistefnuflokk og líðhyggju sinna að taka hvaða tilboði sem er í pólitík. Hitt skal játað að við sem erum alltaf til hægri höfum lúns gaman af því hve andstæðingum okkar gengur illa að skilja hvernig sanngjarni hugmynd og hörð skoðanaskipti leysa úr læðingi pólitískan kraft sjálfstæðisflokksins. En vissulega hafa samkeppnin og átökin um málefni verið þeim ofviða sem get ekki komið til mótsvið andstæð sjónarmið. Þeir hinnu sömu eru mjög uppteknir af sínu gamla flokki. Markmið sjálfstæðisflokksins er að vinna að framgangi hugsjóna og hafa áhrif á framtíð samfélagsins. Hugsjónum er erfitt að hrinda í framkvæmd án þátttöku í samsteypustjórn enda hafa kjósendur aldrei veitt stjórnmálaflokki umboð sem dugar til að mynda meirihlutastjórn eins flokks. Einmitt þess vegna höfum við þurft að rækta hæfileikan til að koma til mótsvið andstæð sjónarmið án þess að missa sjónar á hugsjónum. Forsenda fyrir árangur í samstarfi aðra flokka í ríkisstjórn er að hafa burði til að gera málamiðlanir. Sá sem ekki getur gert málamiðlun án þess að missa sjónar á hugsjónum er dæmdur til áhrifaleysis. En málamiðlun er aldrei gerð án samfæringar að þrátt fyrir allt þokist baráttumálin hægt og bítandi áfram annars illa hægt að réttlæta málamiðlun eða þáttöku í ríkisstjórn. Það skal viðurkennt að óþolumóðum manni eins og mér finnst stundum hægt ganga. Ég hef áður haft orð á því að frelsismálin sitja oft á hakanum hjá þingmönnum. Það er áhyggjefni að meirihluti þingheims sýni lítinn áhuga á eða beinlínis andvígur því að frelsi einstaklinga sé aukið á flestum sviðum. Afleiðingin sú að litlu og stóru frelsismálin daga upp í nefndum eða þau komast hreinlega ekki á dagskrá þingsins. Ég hef áður gert það umtalsefni í þessum hlaðvarpsþáttum mínum að sjálfstæðisstefnan sé sprottin úr íslenskum jarðvegi og mótuð í takt við nýja tíma af hundruðum flokksfélaga sem taka virkan þátt í stefnumótun. Og ég hef fullyrt að engin stjórnmálaflokkur á Íslandi vinnur með þessum opna hætti þar sem almenni flokksfélagar stjórna málefna starfinu. Fólk með ólíkan bakgrunn, konur, karlar, ungir, gamlir, fólk úr þéttbýli og dreifbýli er sameinað í trúnni á einstaklingin fái hann frelsi til athafna og tækifæri til að njóta hæfileika sinna og dugnaðar. Samfæringin það sem Bjarni Benediktsson eldri kallaði undra mátt frelsisins hefur sameinað einstaklinga úr öllum stéttum samfélagsins í 94 ár. Þetta er ástæða þess að engin stjórnmálaflokkur býr yfir meiri breidd en sjálfstæðisflokkurinn og engin annar stjórnmálaflokkur hefur náð að búa til öflugan og lifandi farveg fyrir almenna flokksmenn til þess að hafa áhrif á og móta stefnu og störf flokksins. Og við vitum að engin einn er handhafi sjálfstæði stefnunar. Engin þess umkomin eða hefur til þess umboð að fella dóma félaga sína sem ekki eru í einu og öllu sammála. Sjálfstæðisfólk allt land sameiginlega handhafar hugsjónar sjálfstæði einstaklingsins, atvinnufrelsi, eignarréttin og þá samfæringu að ríkið sé til fyrir borgarana og starfi í þeirra þágu og í umboði þeirra. En allir eiga þann óskoraða rétt að setja fram gagnrýni á það sem gert er, leggja fram tillögur og berjast fyrir framgangi nýrra hugsunar. Þennan rétt hef ég, eins og fjölmargir aðrir, nýtt mér í ræðu og riti. Styrkur sjálfstæðisflokksins hefur legið í samkeppni hugmynda sem alltaf hefur ítt undir og lögðu rækt við frá stofnun flokksins.
Lifandi stjórnmálaflokkur er svona suðu pottur hugmynda og hugsjóna. Rökræðan er vítamínið þar sem allir vita eða eiga að vita að stóri sannleikur finnst aldrei. Þeir sem setjast í dómarasæti, samfærðir að þeir séu hinn er einu réttmætu handhafar sjálfstæðisstefnunar, sjá flísina í augum náungans en ekki bjálkan í sínu eigin auga. Og þeir eiga þá að hættu að gleyma þeim grunni sem flokkurinn byggður á og grafa leið undan umburðarlindu og virðingu fyrir ólíkum skoðunum sem eru innbyggð í hugsjónir flokksins sem best fyrir einstaklingsfrelsi. Líkt á pólitískir aðstæðingar eiga þeir erfitt með að átta sig á því að flokkur frelsis verður að sækja orkuna í skoðana skipti, stundum harkaleg og hefur skildur til að mynda farveg fyrir nýjar hugmyndir sem byggjast á hornsteinum sjálfstæðis stefnunar. Tugir þúsunda Íslendinga hafa fyllt sér undir merki sjálfstæðisflokksins en auðvitað eru þeir ekki allir samstíga í einu öllu. Þótt grunn hugsjónin samin okkur sem fylgjum sjálfstæðisflokknum að máli greinur okkur á ýmislegt og sem betur fer. En við höfum yfirleitt borið gæfu til þess að ná saman í mikilvægum málum oft eftir erfið átök. Því miður hafa ekki allir sætt sig við niðurstöðuna og valið fremur að sundra borgaralegum öflum en sameina þau. Einstaka sinnum hefur persónlegur metnaður ráði för. Fyrir vikið styrkur okkar sem berjast fyrir frelsi einstaklingsins, byggjum á trúnni á mannin, hæfni hans til að stjórna sig sjálfur og leita lífshamingjunar án þess að troða öðrum tær minni en annars væri. Sundrung borgaralegara afla hefur verið vatn á millu þeirra sem sækja eignarréttinum, vinna gegn atvinnufrelsi og grafa skipulega undan millistéttinni sem myndar bjargið sem öll velferðarsamfélög eru reist á. Fyrir 12 árum skrifaði ég í þjóðmál stöðu sjálfstæðisflokksins. Þar hélt ég því fram að sjálfstæðisfólk ætti að færa umræðan þjóðfélagsmál yfir á heimavöll sjálfstæðisflokksins. Pólitík samkeppni hugmynda og sú samkeppni verður ekki unnin með því að benda á hvað stefna andstæðingsins sé slæm skrifaði ég heldur með því að samfara kjósendur að sjálfstæðisstefnan sé besta trygging fyrir sókn til betri lífskjara og heilbrigðara þjóðfélags. Með öðrum orðum, sjálfstæðisblokkurinn eigi að endur heimta dagsráðvaldið, tala af samfæringu fyrir takmörkuðum, ríkisafskipta, lágum sköttum og auknu frelsi einstaklingsins með áherslu á fjárhagslegt sjálfstæði. Marka stefnuna í þjóðaröryggismálum með tryggri varðstöðu fullveldið, taka málstað atvinnulífsins sem forsenda þess að hægt sé að byggja upp öflugt almannatryggingakerfi og gott heilbrigðiskerfi sem þjónar öllum óháð efnahag. Stjórnmálaflokkur sem berst fyrir framgangi hugsjóna vill hrinda hugmyndum í framkvæmd þar stöðugt að vega og meta með hvað hætti það best gert. Það langt í frá sjálfgefið að mesti árangurinn náist með því að taka þátt í ríkisstjórn. Ef fá stefnumál ná fram að ganga með samstarfi í ríkisstjórn, ef stöðugt eru lagðir steinar í götu frelsis, illa hægt að réttlæta stuðning við ríkisstjórn. Á stundum betra til lengri tíma litið að standa tímabundið utan ríkisstjórnar. Huga á rótunum, ytta hugmyndafræðina, meitla og slípa nýja hugsun og stefnu í takt við breytta tíma. Fyrir þann sem lagt hefur fyrir sig stjórnmál er einnig nauðsynlegt átta sig á að barátta fyrir framgangi frelsis er ekki aðeins háð í þingsal eða í sveitastjórnum. Ég þakka þeim sem hlýttu. Eigi góða stundir.